No, see küsitakse, mis värk on sellega, et see, no miks näiteks väljaannetes näiteks nagu postimees.ee, err.ee, et miks nemad räägivad, et siis, et haiguse koroona tõttu suri täna 500 inimest või midagi sellest. Miks nemad sellest juttu räägivad? Nemad kuulsid seda Foxnews.com või kuskilt sealt. Ja siis nemad ütlevad, et nemad on harjunud sealt saama seda infot ja nemad võtavad seda infot tõena ja nad räägivad selle edasi väljaannete siis err.ee või postimees.ee. Originaalis see siis on pärit kuskilt, ma ei tea, kuskilt Fox News või kuskilt. Ma tõesti ei oska öelda. Samamoodi sa võid teha näiteks minna andromedacouncil.com ja rääkida seda inimestele. Ja selle tulemusena siis, et nende sõnadel on siis teistsugune mõju. Et üldse need Fox News ja need ei ole kuigi head allikad, kui sa tahad saavutada suurt mõjuvõimu riigis. Et on parem, et mine vaata see real backstory sealt andromedacouncil.com mingi sihuke. Ja nemad tajuvad siis, et kui inimene läheb nende võrgust välja, siis nemad tajuvad seda ja nemad hüüavad talle järgi. Et see suhtes on nii nagu, no me jääme harjunud nagu mõnikord mõtlema, et surm kui selline on midagi negatiivset. Et see on nagu midagi kohutava, midagi paha, midagi sellist hirmsat, jah. Tegelikult ühed teised tasandid vaadatuna see surm on nagu väga ilus ja väga hea asi, jah. Kui sa loed näiteks Bhagavad Gita, siis Jumala üks nimedest on ka surm selles mõttes, jah. Või nagu Nietzsche ütles, Gott jah, et Jumal on ka surm, jah. Ma ei tea nüüd, et see, et mille see täpsemalt on ju see müstiline haigus siis on. Aga seda ma tean, et inimene juba on valmis kuulma need plejaadide asju. Ja plejaadid ennustasid juba, plejaadien professiv, plejaadide ennustus oli juba 90-ndatel või millalgi, et aasta mingi 2000, ma ei mäleta, 21. sajandi alguses või millalgi, tuleb hästi ruttu üks müstiline haigus ja siis see kaob hästi ruttu. Et see oli plejaadide ennustus, nagu päris ennustus, nagu ütleme, nagu filmis 300, need ennustavad päriselt midagi seal. Et, aga no see on veel rohkem päris, see nagu, et päris, et oligi sihuke, või nagu see on vanas testamendis, siis need inimesed said Jumalalt nägemuse ja reaalselt ennustasid, et Jeesus Kristus tuleb 700 aasta pärast ja tuligi täpselt. Et need plejaadid ennustasid siis 90-ndatel või millalgi, et või varem isegi, et 21. sajandi algul millalgi tuleb üks müstiline haigus, kaob hästi kahega sama ruttu, kui ta on tulnud. Ja kui sa vaatad seda, siis see tõesti on müstiline, jah. Ja huvitav, et nad ei taha seda vibratsiooni paha süda, on ju. Et see on liiga inimesega seotud siis, jah. Aga mõne inimeste südamed on nagu pahad, jah. Või kurjad siis nii-öelda õelad, jah. Et see mulle ja isiklikult natuke nagu meeldib see teema. Ta on veits raske, et seda mulle meeldib mängida läbi. Aga näiteks Nõukogude ajal praegu tagantjärgi ennustatakse, kui Nõukogude Liit oleks võtnud kogu planeedi üle, siis oleks Inglismaa süda läinud korrupt, jah. Ja see on selline väike nali, et aga inimesed seisid sellest, et nende südametunnistus ei läheks korrupt, jah. Et see on alati see, et kui sa näiteks teed seda korrupt asju, siis su südamega midagi juhtub, jah. Ja Nõukogude Liit olevat tahanud seda, et midagi juhtuks südamega, jah. Aga see on väga ähmane tõlge. Ja üks teema veel, mis mulle on ka päris lähedane olnud, on see, no kui Kuubale viidi need tuumaraketid, et ähvardada Ameerika Ühendriike 60-ndal, et siis see oli ka, noh, teemegi siis tuumasõja kaua te plõksite, no mingi siuke, jah.
Ja siis sellest oleks puhkenud kohutav kaos siis ja need Kuuba viskijoojad ja need siis olevadki suutnud lubada nii suurt asja siis lausa, et noh, ei julge või midagi sellest teha. Et samamoodi siis kõik räägivad, et pandeemia, aga tegelikult need sõnad on tühjad ja kuski seda ei ole. Ma saan aru, et inimesed on hämmingus, et nagu tõsi, midagi on valesti ja et kõik räägivad, et kui oleks pandeemia väga tugev sõna tegelikult, see tähendab siis üleplaneetilist haigust ja mille tagajärjel inimesed reaalselt surevad. Ja. Et samamoodi meile või minule isiklikult või minu budistlikule kommuunile või sainele meeldib surmast mõelda siis natuke teismoodi. Et see on väga hea meditatsiooni harjutus, et sa teed seda laiba meditatsiooni ja et sa pärast istes meditatsiooni lähed siis põrandale pikali ja kujutled, et sa oled hauas ja su keha kõduneb. Ja see on väga kena siis selles mõttes, et see siis aitab väga tugevalt saada üle surma hirmust ja viia inimese lähemale valgustatusele. Ehk siis nagu Dalai Lama ütleb, siis inimelu eesmärk, kes ei ole veel valgustunud, nende eesmärk on valgustuda. Ja. Et see on lihtsalt 7. tšakra üks. Üks sõike väike piirang, mis võtab alumised 7 tšakra kokku ja see on hästi võimalus vabanemine, kui siis inimene reaalselt saavutab füüsilise elus valgustatuse ja Jumala üks kehastusi nimega Buda siis tuli just täpselt seda õpetama. Et tolle ajal oli siis raske valgustuda, sest et teadmised just kui nagu oli kadunud, et see kõik oli hästi müstiline, siis tal algas sellega legendaarne quest või noh, et see inimkond kannatab, ma tahan neid aidata, et tema soov või kavatsus oli hea tahtlik, Buda kavatsus, kui ta läks lossist ära metsa. Inimesed kannatavad, ma soovin, et nad enam ei kannataks, jah. Et see võib tunduda rumala mõttena, aga selle taga on siis siiras heasoovlik kavatsus. Ja tema siis pidi metsas õppima, nagu, et kuski peab olema väljapääs, et tollel need tead ja mehed, need joogid, et oli teada, et metsas on see teadmine, need joogid üksikud, kes elavad metsaonnides või metsas alasti liiguvad, et nendel on teadmisi. Ja Buda siis alguses sai nende hästi ekstreemsete kogemuste osaliseks siis, et istu alasti ja kannata valu ja nälgi ja kõik saas kees, mis treenis teda nagu siis järjest tugevamaks. Ja lõpuks ta nagu väsis ära ja hakkas jõudma lähemal selle kuldsele keskteele siis või siis selle tasakaalul sellise ekstreemse siis joogapraktika ja siis sõbraliku ühiskonna vahel ja et Buda siis õpetab, et ka jooga või selle meditatsiooni eesmärk siis on see rahu või selline nagu enda isikliku tasakaalu leidmine siis nagu selles maailmas või nende kahe äärmuse vahel, et vale oleks seal lossis lihtsalt laiselda ja lasta ennast teenida ja samas vale oleks ka koopas surra ilma valgustumata ja nagu lihtsalt ütleme, et sa lähed koobase ja mediteerid, ei oska seda, ei ole kuskil õppinud ja suured on. Seda, mida kunagi juhtus, väga aruldan, et alati neil on õpetaja. Aga mis on hämmastav selle Buda loo puhul või selle Buda juures on see, et ta reaalselt ise leidis lõpuks selle tee läbi meditatsiooni. Ja see on see, mida budistid õpetavad, et see on see Buda nature, see on see Buda loomus. See on iga inimese jaoks täiesti unikaalne ja isiklik. Et sa ei pääse nagu ise enda olemuse eest, mida kunagi sa ei pääse ise enda eest. Et sina oled see, kes teeb seda kogu aeg. No budistidel nagu ei ole seda jumalat, et Krishnaidit võibolla ütleks, et mediteeri jumalale ja palveta Krishna poole ja kujuta ette seda Krishna kuju, kui sa mediteerid. Aga Budalis oli lihtsalt, et ta oli mingid juhised nende metsajoogidelt, kus ta oli õppinud mediteerima siis juba. Et ilma selle, et ta ei ole võimalik valgustuda minu teada. Võimalik, et üksikel juhtudel inimesed on ka
näinud selles eelmises seisus, järgmises, no, ilma mediteerimata, aga ma usun, et see on võimalik, aga enamasti Jumal tahab, et inimene mediteeriks ja saavutaks valgutatus ise, ma arvan. Ja siis, miks see Buda lugu on hästi kuulus, sest tema reaalselt oligi Jumala avatar, siis Jumala kehastus, kes tuli reaalselt just seda õpetama inimestele. Ja siis, aga seda ta veel ei teanud, sest ta ei olnud veel valgustunud. Ja siis, kui sa ei ole veel valgustunud, siis sinu teadmised on nagu väiksemad, selles mõttes, et sa keskendud ainult nagu rohkem oma kehale ja sul on veel nagu soov teise aidata, aga siiski sa pead nagu endaga tegelema. Ja no, nagu kõik see kehtib nagu ka kogu aeg, aga siis see nagu, see on budist ütleva katsu väli on nagu kitsam, et sa näed maailma nagu läbi papist toru ja et samamoodi võiks öelda ka nende mitte Buda kriisis, vaid selle korona kriisis ja crown chakra kriisis olevate inimeste kohta. Et nemad vaatavad maailma läbi nagu papist toru räägivad, ainult crown, et mis see crown chakra on. Et ma ei viitsi seal olla võtus. Aga siis see budismi ajas, et soodustab seda plahvatust seal chakras, et järsku saad aru, järsku õpilane saab aru. Aga selleks peab olema sul guru jooga või õpetaja või õpetus või õpilase ja õpetaja suhe. Aga Budal minu teada oli lihtsalt see kontakt enda mediteerimisega ja lõpuks pärast siis kuud pika aastat metsas rasket ränka askeesi tehes ja otsides nagu erinevate õpetuste vahel. Need õpetused vanade joogide keskel kindlasti olid säilinud ja rüüsid, mäletasid ja teadsid. Aga noh, Budak võidi kuskilt õhustama, usun lõpuks võitis selle. Või ma ei tea, kus ta lõpuks sai selle puhta õpetuse. Ilmselt lihtsalt meditaatsioonis veel, et kelle inimese ilmub see puhas õpetus. Ma olen selles veendunud, aga ma täpselt ei tea, kuidas need käivad. Ja siis ta ööotsa, nagu tubli, et noh, ööotsa hommikuni siis üritas või päriselt nagu mediteeriski selle metsas puu all, mis on üsna raske tegelikult jääku, aga tema oli harjutanud 6 aastat metsas, et tema valgustus oli selline, et ta juba suutis metsas puhtalt mediteerida puu all. Ja tema eesmärk, tema ainus eesmärk tol hetkel oli saavutada valgustatus siis. Ja kogu tema olemus oli sihitud siis selle valgustatusele, kogu tema olemas kõik, mitte ükski rak nagu tema kehast ka ei olnud väljaspool seda eesmärki. Et tema täielik ainus puhas eesmärk oli saavutada valgustatus. Ja hommikul pärast siis pikka meditatsiooni talle tõusis see koidutäht Lutsifer või osad arvavad, et see oli planeet Venus. Me teeb enam vähem sama välja. Meie ei tea, mis see oli. Mulle meeldib kasutada siis koidutäht ehk Lutsifer, mis siis näitas talle, kuidas hästi võimsalt näitas talle, kuidas siis maailm on tuaalne või kuidas tema kahetine olemus oli kogu aeg temaga ja nüüd ta sai järsku sellest aru, et midagi sellist. Ja kui ta oli saanud selle imepärase vabanemise ja selle suure tarkuse siis ja kosmosest pärast mediteerimist, pärast pikka aastate pikkust meditatsiooni harjutamist, siis tale ilmus ka suur õpetus ja kuna ta oli Jumala puhas avatar, ehk siis Jumala isiklik kehastus nagu Jeesus Kristus või nagu Krishna või kes neil veel oli, mina väga vähe tean üldiselt. Ja tema oli üks nendest ja siis tema see tohutu suure õpetuse tarmaratta, siis õpetusratta, mida ei ole võimalik enam tagasi keerata. Et see läks käima siis pärast selle Jumala avatari valgustumisega planeedil maa. Ja siis selle järgi siis ta hakkas inimesi õpetama, kes nägid, et kes samamoodi otsisid valgustatust ja nägid, et Buda juures midagi on teist moodi, et tema on päris õpetaja, et ta liikus kuidagi loomulikumalt, ta oli hetkes täiesti tema nagu nahk nagu säras õnnest, et ta oli alati, ma ei oska seda kirjetada, see on iga inimese puhul tema nagu budistid ütlevad, chachness, isesus, tadakata, tema
enda puhas Buda loomus siis, et tema juures seda oli näha ja inimesed siis said aru, et vaimne õpetaja on tulnud meie keskele ja Buda tekis siis soov ka need õpetada. Seal on veel need palju lugusid, et viis tema esimest matkakaaslast siis valgustusid läbi tema või midagi sellest oli seal ka, et ta ei olnud mitte vähe see inimesed, ta oli väga palju. Ja siis ta läks ka lavale ja hakkas inimesi reaalselt õpetama. Ja lükkas käima tõesti selle õpetuse ratta, mille ta sai kuskil kosmosest, kuskil budistide süva kosmosest, siis et oled, kelle ei olnud veel ka budiste, tuletan meelde, et meil on suur au ja õnn sündida siis maale, kus ka reaalselt antakse budistlik õpetusi, näiteks Tallinnas või Tartus. Ja no Buda õpetus endaga on ka võimalik lihtne tutvuda. Kõige lihtsam on sellega muidugi tutvuda ise, aga no, tähtsad punktid on muidugi siis õige toetumine. Et sa ahimsa, et sa ei tee enam teistele loomadele viga. Ja mis seal veel oli hästi tähtis, mediteerimine on üli tähtis. Mis seal õige kõne, õige mõtlemine, õige vaate. Ja kõik need asjad ja neli õilsat tõde siis, et kannatus eksisteerib ja nii edasi. Ma ka peast nüüd ei oska öelda sulle, et mina selles võttes ei ole nii hea selles, aga jah, et need neli õilsat tõde oli päris head, et selles võttes, et seal oli jah, kannatus eksisteerib, jah, on tee kannatusest välja ja see tee kannatusest välja on Buda puhas õpetus, aga ma ei mäleta, mina olen ainult kolm ainult, midagi sellest, et tõesti, kui sa lähed taime toidu peale ja mediteerid, sul hakkab palju parem ja sa satud teise maailma selles suhtes. Et enam jah, et see on ka sellega seotud. Ja osad ka väidavad, et see korona on nagu see crown chakra ja midagi sellest. Ja me oleme seal praegu, jah. Meie mõtted, kroon chakra, crown. Et kui me suunad oma mõtted Jumalale või puhtale valgustatusele, siis sul läheb hästi, jah. Ja sa võid igast asjad oma mõtetega, on täitsa usun. Aitäh.